No hei, hei, räägime natuke WordPressist. Täna alustame siis sellega, et teeme puhta WordPressi installi. Ja selle jaoks olen siin üles seadnud endal alamdomeeni wordpress.teemus.com, aga selle asemel teil ilmselt on teie oma domeeni nimi. Ja nagu näete, see lehekülg on hetkel tühi, aga siia siis ilmub hiljem teie tutikas WordPressi lehekülg. Selleks, et installeerida WordPress puhtan oma serverisse, on teil vaja kahte asja. Üks, saata WordPressi failid FTP-ga oma serverisse üles ja kaks, luua andmebaas, mida see WordPress hakkab kasutama. Ja selleks, et WordPressi alusfailid saaksid teie serverisse, on need esialgu vaja WordPressi enda koduleheküljelt alla laadida. Ja see käib ime lihtsalt, me lihtsalt otsime Googlist download, WordPress download ja laeme pakki alla. Nagu näete, alla laetud pakett WordPressi failidega ilmus downloads kataloogi, kaks klikki sellel failil ja ilmneb WordPressi lahti pakitud kataloog. Kõik need failid, mis te siin näete, tuleb üles laadida FTP serverisse. Ja selle jaoks ma kasutan veebipõhist FTP klienti ja uploadin. No nii, failid on nüüd ilusti FTP-s üleval ja kõik on nagu valmis, aga nüüd tuleb number 2 siis sellest tutorialist vaja teha, ehk siis veebimajutuses lisada uus andmebaas. Ja nagu näete, siin on lisa uus MySQL kasutaja ja ülioluline igasuguste selliste asjade tegemise puhul on teha märkmeid, et kõik sellised kasutajanimed ja salasõnad tuleb panna eraldi dokumenti, kus kohas te saaksite neid pärast võtta ja kasutada. Ja nüüd oleme oma ettevõtmistega sellises kohas, et meil on kõik WordPressi pakki failid FTP-s, meil on loodud uus andmebaas ja selle jaoks nüüd, et need kaks ühendada, peame tegema väikese sellise wizard läbi või sellise teekonna, et WordPressi installatsioon nüüd päriselt tööle panna. Selle jaoks läheme tagasi oma sellele soovitud domeenile, kuhu me need FTP-ga üles laadisime ja refreshime selle lehekülje korraks. Ja nagu näete, siin täiesti toredasti avanebki kohe keele valik. Siit ma valin keeleks Eesti. Jätkame. Ja siin nüüd kirjeldab läbi, mida meil selleks vaja on. Ehk siis, las käia. Andmebaasi nimi on vhost, see mis me tegime. Kasutaja nimi on sama. Parool on nüüd see, mis me siia kopeerisime. Andmebaasi server ja tabeli prefiks. Jätame need praegusel hetkel samaks ja vaatame, kas ta nüüd saab selle kohendust. Tundub, et õnnestus. Käivitame paigalduse, vaatame, mis juhtub. Ja nüüd veebilehe pealkiri. Ja nüüd on need olulised asjad, mida põhimõtteliselt pärast saab kõike muuta. Aga ta tahab teha esimest kasutajat, veebilehe pealkirja saada ja sinu e-posti saada. Samal ajal teen kogu aeg märkmeid, et kõik, mis ma siia sisestan ja kõik salasõna tuleks mu pärast olemas ja võtta. Muidu on ilgelt tüütus, peab veel hakkama otsima kuskilt. Ja paigaldame WordPressi. Vaatame, mis juhtub. Nii. Ja ongi korras. WordPress on püsti. Proovime, kas saame sisse logida. Ja põhimõtteliselt meie missioon on täidetud. Näed, kõik need on siin. Jätame ennast meelda. Logime sisse. Ja näeme, tere tulemast WordPressi. Great success. Ühesõnaga. Nüüd meil on kunstipood, mis näeb välja. See on selline. Esimene WordPressi sait. Tänan jälgimast. Mina olen Tanel ettevõttest Mushroom, kus me tegeleme WordPressi kodulehekülgede ja veebipoodide arenduse ning haldusega. Kui sul on WordPressiga abi vaja, siis kirjuta mulle info@mushroom.ee. Ole tubli, tunne elust mõnu ning kasuta kõiki oma võimalusi kogu aeg. Nägemist.